Cong-Mengh Waac da'8 zaang. Cong-mengh se longx haic. Cong-mengh heuc jienv maiv zeiz? Mengh baeqc nyei jauv heuc qiex hlo nyei maiv zeiz? Ninh yiem jauv-hlen hlang nyei dorngx souv jienv japc-maaz jauv. Ninh yiem bieqc zingh nyei laatc gaengh ga'hlen, yiem bieqc gaengh nyei dorngx heuc mbui nyei gorngv, Zuangx mienh aah! Yie heuc meih mbuo. Yie hungx jienv yietc zungv baamh mienh heuc. Maiv hiuv haaix nyungc nyei mienh aah! Meih mbuo oix zuqc hoqc guai. Mienh hngongx mienh aah! Meih mbuo nyei hnyouv oix zuqc mengh baeqc. Muangx maah! Yie oix gorngv longx haic nyei waac. Haaix nyungc horpc nyei oix yiem yie nyei nzuih cuotv, weic zuqc yie nyei nzuih oix gorngv zien leiz. Yie nyei nzuih meix gamh nziev haic orqv nyei jauv. Yie nyei nzuih gorngv nyei yietc zungv waac horpc nyei. Maiv maaih yietc deix ngau fai njuotv, weic haih bieqc hnyouv nyei mienh. Naaiv deix yietc zungv waac se zaqc nyei. Weic duqv wuonh zaang nyei mienh, naaiv deix waac se horpc nyei. Ginv longc yie njaaux nyei waac, maiv zeiz nyaanh. Ginv wuonh zaang maiv zeiz zien jiem, weic zuqc cong-mengh se gauh longx jiex la'bieiv-jaaix. Dongh meih oix nyei yietc zungv ga'naaiv maiv haih beiv duqv cong-mengh. Yie se cong-mengh. Yie bun mienh haih hnamv duqv tong, maaih wuonh zaang yaac guai. Taaih Ziouv nyei jauv se nzorng orqv nyei sic. Yie nzorng ceng-hlo zoux maux nyei sic, zoux orqv nyei jauv, caux gorngv-baeqc nduov mienh nyei waac. Yie haih tengx daav za'eix maaih cong-mengh longx. Yie haih mengh baeqc yaac maaih qaqv. Hungh diex bangc yie gunv, zoux hlo nyei mienh bangc yie liepc baengh fim nyei leiz. Mouz dauh bieiv zeiv caux zoux hlo nyei mienh bangc yie gunv lungh ndiev. Hnamv yie wuov deix, yie yaac hnamv ninh mbuo. Jienh lorz yie wuov deix yaac lorz duqv buatc. Zinh zoih caux njang-laangc yiem yie, yaac maaih yiem duqv wuonv nyei fuqv-loqc caux gong-fim. Meih yiem yie duqv daaih nyei se gauh longx jiex jiem, zungv gauh longx jiex zien haic nyei jiem. Yie cuotv nyei yaac gauh longx jiex zien nyaanh. Yie yangh zoux horpc nyei jauv, gan baengh fim nyei jauv-louc. Yie bun hnamv yie wuov deix nzipc zinh zoih, bun ninh siou jaaix nyei ga'naaiv nyei dorngx buangv nzengc. Cong-mengh nyei gorn-nyuonh. Ziouv jiez gorn zoux ninh nyei gong wuov zanc, ninh zeix yie ndaangc jiex. Se ninh loz-hnoi zoux daaih nyei daauh nyungc gong. Yiem loz-hnoi dongh cor wuov, maiv gaengh maaih baamh gen wuov zanc, ninh liepc yie jiez daaih. Maiv gaengh maaih koiv, maiv gaengh maaih wuom camv nyei wuom-zingv, yie cuotv seix daaih aqv. Domh mbong maiv gaengh duqv yiem dingc, fiuv-mbong yaac maiv gaengh maaih. Yie zungv cuotv seix. Yie cuotv seix ndaangc Tin-Hungh zeix ndau caux lingh deic. Lungh ndiev diqv dien nyei nie-mbung yaac maiv gaengh maaih. Ninh liepc lungh yaac guetv huing gormx koiv-minc nyei lungh gorn wuov zanc, yie yiem naaic. Ninh bun lungh gu'nguaaic yiem duqv wuonv, yaac liepc ndau-ndiev nyei wuom-zingv wuov zanc. Ninh dingc koiv nyei gapv-jaaix weic bun wuom maiv jiex ndaangc ninh hatc nyei waac. Ninh yaac liepc dingc ndau nyei gorn-ndoqv. Wuov zanc yie yiem ninh nyei ga'hlen hnangv dauh zaangc mienh. Ninh hnoi-hnoi weic yie a'hneiv. Yie yaac zanc-zanc yiem ninh nyei nza'hmien njien-youh haic. Yie a'hneiv ninh nyei baamh gen, yaac a'hneiv haic baamh mienh. Yie nyei dorn aac, ih zanc muangx Yie maah! Ei jienv yie nyei jauv zoux wuov deix maaih orn-lorqc. Oix zuqc muangx yie njaaux nyei waac ziouc duqv cong-mengh, maiv dungx bungx lorz. Muangx yie nyei waac wuov dauh maaih orn-lorqc. Ninh hnoi-hnoi yiem yie nyei gaengh ndaangc mangc, yiem yie nyei gaengh ga'hlen zuov. Haaix dauh lorz buatc yie ziouc duqv maengc ziangh. Ziouv yaac horpc hnyouv ninh. Mv baac haaix dauh lorz maiv buatc yie ziouc hoic zuqc ganh. Nzorng yie wuov deix yietc zungv a'hneiv zuqc daic nyei jauv.